Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog khab tos kas mus xam phaj nyob rau nram xas thas thuj na. Vim tias qhov kham tham no no ces coob leej ntau tus kuj hu xov tooj los rau kuv tias tij laug koj sim los mus tham qhov no rau peb sawv daws tau mloog seb cas peb coob leej ntau tus cov yuav mus xam phaj tshiab tshiab es peb tsis paub tias peb yuav mus li cas, es khab tos nyob rau hauv uas ntawm kiag lub qhov rooj nkag mus rau nram thuj hauv kiag, es kev xam phaj ua li cas, khab tos nyob rau hauv ua li cas thiab lawv noog li cas li cas, khab tos mus rau txhua txhua yam nyob rau hauv kom txog kiag thaum uas lawv xam phaj koj tag nrho ne koj yuav npaj dab tsi rau dab tsi, thiab thaum koj xam phaj tau lawm ne koj yuav ua li cas rau li cas na. Ho yog kos las nis koj xam phaj tsis tau ne, es koj yuav muaj li cas rau li cas ntxiv. Ces tam sim no kuv yuav los tham qhov no rau peb cov phooj ywg sawv daws tau mloog, es thiaj li ua rau nej ib txhia cov thawj zaug yuav mus xam phaj nej thiaj tsis ntshai na. Nej thiaj yuav nkag siab las kas hais tias yuav ua li cas thiaj li nkag mus rau tau hauv, yus thiaj li yuav kiam khuam phob li cas ntawm nej tus kheej, es nej thiaj li tsis muaj pas has txog lub khuam twj teb li Nplog hais yom. Ces qhov no kuv yuav los tham qhov no rau sawv daws tau mloog na. Thiab ib txhia kuj hais rau kuv tias tij laug koj khiav ntaub khiav ntawv rau peb no es koj ho tsis xa peb mus nram thuj peb ntshai li thiab. Ib qho los koj tsis xa peb mus nram thuj ces peb tsis ua kom koj khiav ntaub ntawv los yog peb ntiav koj khiav ntaub ntawv ces peb twb cia siab kom koj xa peb mus rau nram thuj no na. Ces kuv yuav los tham ob peb pas des no rau peb sawv daws tau mloog. Ces pas des xub thawj kuv yuav los tham hais tias yog kos las nis nej khiav ntaub ntawv tiav tag lawm, nej tus neeg khiav ntaub ntawv ntawd yuav tsum npaj nej cov ntaub ntawv, yog cov uas daim ntawv nas xam phaj na, los mus rau daim ntawv confirm DS-160, nej cov passport los mus rau nej cov uas npis them nyiaj rau tom thas nas khas Asia thiab los mus rau nej li npat pas cas tua. Dhau li ntawd lawm no ces los mus rau nej cov es kas xas thib kiau khoob, hais txog nej cov nyiaj, hais txog nej cov npawb thas pias li ub li no, los mus rau nej cov npawb os nyaj khoom uas kas las phaj pas cas pis 15 hnub, kos las nis yog nej pes phas nas ngas na, los yog phas nas ngas hauv es kas xos hauv las thas npas tej ntawd los nej yuav tsum tau ua tej no hu ntxiag. Txog thaum xam phaj nej thiaj li yuav tau yeeb ywm rau thuj hais tias nej yog ib tug phas nas ngas thiab, thiab nej tseem yog uas cov phas nas ngas uas tau kev tso cai los ntawm nej tus thawj 15 hnub, los yog tso nej mus las phaj thoob thiauj rau lwm lub teb chaws los yog nyob rau teb chaws Nplog na. Ces cov npas daim es kas xas taaj taaj ces yog muaj li ntawd thiab, duab tsib khuv tsib ob daim na, ces nej tsum npaj tej no kom lawm iaj zoo thiab nej tsum hnav khaub ncaws zoo zoo na cov phooj ywg na. Ces dhau li ntawd lawm ces kev nej yuav mus xam phaj ces tsuas yog nej mus txog kiag tom xas thuj thaum sawv ntxov ntxov 5 moos 6 moos xwb ces nej mus txog ces yeej muaj neeg sawv lias khius ua lais li na, ua thev li na. Ces nej mus txog tod xwb ces cov neeg tsis muaj xuam kiauj khoob los yog yus cov phooj ywg es yuav xa yus mus xam phaj, los yog yus cov kwv tij los yog tus neeg khiav ntaub ntawv rau yus yuav xa yus mus xam phaj ntawd los ces cov los pov pho los mus rau cov cauv naj thib khoom uas xas thuj lawv yeej tsis pub cov neeg ntawd los mus nyob ze li na. Lawv yeej cia cov neeg mus xam phaj nkaus nkaus thiaj li yuav tau mus lias thev lias khius nrog lawv. Ces lawv cov cauv naj thib yeej tseem yuav los check nej cov qhob mus, check nej cov es kas xas seb nej cov es kas xas zoo li cas, nej raug khius tsawg moos, es nej tuaj puas raug hnub, thiab nej yog xam phaj yog ob leeg los ib leeg tej ntawd ces lawv yuav los tshawb nej cov ntaub ntawv no tag ces lawv yuav qhia neb tias nej tsum sawv li cas thiaj li raug neb li khius, nej tsum sawv li cas thiaj li raug nej lub sij hawm uas nej yuav mus xam phaj ntawd na. Ces dhau li ntawd lawm no ces lawv yuav muaj lub qhov rooj los hu tias lub qhov rooj security, kws lawv kuaj khuam poj phais ntawm koj na, hais tias koj puas nqa riam, puas nqa phom, puas nqa mos txwv, puas nqa tej yam uas yuav mus tham lais uas xas thuj los yog yuav mus ua tsis zoo rau lawv no ces lawv yeej tau kuaj tej no tag nrho na. Ces thwm tias koj mus ces koj yeej yuav tau txiv neej ces koj yuav tau muab xov tooj tawm, yuav tau muab koj li siv tawv los mus rau tej yam uas pes los hav tej ntawd ces lawv muab kom koj muab tshem rau lawv saib. Ces yog lawv kuaj phaj lawm no ces koj thiaj yuav nkag mus rau puag tom uas kiag chaw xam phaj na. Yog nej mus txog kiag tom chaw xam phaj lawm no ces nej mus zaum tos ces yeej yuav muaj ib co thuj lawv muab los yog cov phas nas ngas los yog cov cauv naj thib lawv muab cov niag pib kom raws raws li nej lub sij hawm na, pib los yog daim uas npat khius rau nej, ces nej mam uas tos ces ib pliag lawv mam hu raws cov npat khius na. Ces cov npat khius ces thawj thawj zaug lawv hu nej ces lawv hu nej mus cab niub mws na, cab niub mws na, plaub tug niub mws no thiab tus niub pob no yuav tsum yog ob sab na, ces yog 10 sab tes na, yuav tau mus cab pob cab niub tej ntawd hu ntxiag rau lawv thiab. Ces lawv kuaj nej cov ê kas xas yuav tsis muaj teeb meem lawm no ces lawv mam yuav noog nej tias nej yuav xam phaj ua lus Hmoob los nej yuav xam phaj ua lus Nplog, los yog tej tus paub phas xas Askiv ces lawv tias nej yuav xam phaj pes phas xas Askiv los li cas no ces koj yuav tau qhia lawv kom meej meej na. Ces dhau li ntawd lawm no ces lawv thiaj li yuav paub tias lawv yuav cav tus neeg npawb li no, lub npe hu ua li no los mus xam phaj nrog tus Hmoob, tus Nplog los yog tus Meskas hais lus Askiv no na. Ces dhau li ntawd lawm no ces nej tos li peb plaub caug nas this ces lawv mam hu nej na. Ces lub xas nas kas lub uas kuv hais no mas tej zaum lawv kuj yuav pauv me ntsis me ntsis me ntsis os, tsis tau tais tua li kuv hais no na, tab sis dua luam lawv ua hauj lwm ces yeej ua li no. Ces lawv mam hu nej mus xam phaj na. Ces yeej muaj cov phuj xuaj thuj yog tus pes phas xas thiab los mus rau ib co phuj xuaj thuj pes ua lus Nplog rau tus thuj, los yog kuj muaj ib co thuj yog Hmoob los mus rau ib co thuj yog Nplog kiag los yog tus Meskas paub lus Nplog ntawd yog tus xam phaj nej. Nws kos los nej hais rau lawv tias nej yuav xam phaj ua lus Hmoob los lus Nplog los lus Askiv no na. Ces tas li ntawd lawm no ces kev xam phaj ces li kuv cov clip video kuv twb hais lawm na. Kas xam phaj, nej nco ntsoov nyeem nej cov qhob mus kom laj iab, nco ntsoov cwj kom tau nej cov qhob mus uas pom rau hauv daim ntawv DS-160 ntawd kom zoo. Yog nej cwj tau tag nrho lawm, nej tsum nco ntsoov noog nej tus sponsor nyob rau sab tim ub seb qhuam xam phas nej thiab sponsor, thiab tus sponsor nws muaj hauj lwm zoo li cas, tau nyiaj npaum li cas no los tej no nej yuav tau noog laj iab, es thiaj li yuav ua rau nej xam phaj tsis muaj teeb meem na. Kev xam phaj ces lak lak kiag ces lawv yeej xam phaj li ob peb qhov xwb cov phooj ywg sawv daws. Ib txhia kuj ntshai tsam hais tias kev xam phaj tsam ib yam yus tsis paub teb tiag tiag ces yog koj paub koj cov ntaub ntawv hauv DS-160 ces koj yeej paub teb kawg los mas, yeej tsis muaj pab has rau koj na, thiab kev xam phaj lawv yeej tso cai rau koj kawg. Qhov ib ces lawv yuav noog kiag ces koj txoj hauj lwm na, seb koj ua hauj lwm dab tsi, los yog koj laiv daib yog dab tsi, a xib dab tsi tiag tiag xwb na. Ho qhov ob ces koj tus sponsor ua dab tsi, los yog nws tau nyiaj ntau npaum cas. Qhov thib peb ces lawv xav paub tias koj mus dab tsi rau tim Amelikas xwb na. Ces koj tsum phij xub rau lawv tias koj mus ua si xwb, koj yuav rov qab los xwb no. Ces kuv xav tias peb kham tham no yog peb kham tham nyoj hit uas cov thuj lawv yuav noog txhua txhua tus zoo li ntawd na. Ho dua li no ces tej qho lawv kuj yuav noog tej qho ib nyuag txawv zog mus li cas, tab sis qhov lak lak ces yog li no na. Ces nej nco ntsoov hais tias nej pom nej cov qhob mus rau daim ntawv DS-160 li cas no ces nej tsum teb kom raug raug li kuv hais ntawd ces thiaj li tsis muaj teeb meem rau nej na. Ces thuj lawv thiaj li tso cai nej tuaj mus ua si nyob rau sab Amelikas teb thiab. Qhov kawg nkaus kuv yuav los phawb me ntsis kuv kws yog nej muaj pas vas kas dawm thas mus ua si rau npas das pas thej Axias los yog Europe tej ntawd, ces nej thiaj li yuav muaj pas xees ntau tshaj txhua txhua tus thiab phas xas Askiv nej tau thiab no ces yog kos las nis nej xam phaj pes phas xas Askiv ces nej thiaj muaj kaj tau na. Npaj no kuv yuav los tham txog hais tias kos las nis koj xam phaj tag nrho tus thuj ntaus tsuag tsuag ntaub ntawv rau hauv computer tag lawm, ces yog tus thuj cev passport rau koj ces txhais tau tias koj xam phaj poob lawm na. Txhais tau tias koj tsis laib lawm thiab nws tseem muab ib daim ntawv lawv hu tias 214B ntawd no ces yog cov ntaub ntawv lawv muab rau koj tias tej zaum koj muaj uas qhov xoom xais los yog muaj qhov lawv hu tias kos las nis xoom xais hais tias koj yuav muaj niam noob koj mus txog rau teb chaws Amelikas koj yuav nyob tham vos rau teb chaws tid, los yog koj muaj qee qhov qhob mus tsis txaus nyob rau hauv koj daim ntawv DS-160 los yog qas pob tsis raug raws li khuam pees cees ntawm koj xwb na. Ces koj muab nqa los ces koj cia li tawm kiag ntawm xas thuj ntawd los mus ces los tsev lawm xwb thiab na cov phooj ywg na. Ces koj mam los mus xav seb tus thuj noog koj, koj ho poob qhov twg, daig qhov twg, tsis raug qhov twg, thiab koj cov ntaub ntawv hauv ne koj puas pom tiag na. Yog koj tsis pom tiag lawm no ces kev mus khiav ntaub ntawv lwm ob lwm peb mas yeej nyuaj kiag rau nej los na. Vim tias tus thuj muab los npum muab npas thwm zoo zoo rau hauv tias koj poob qhov twg qhov twg no ces koj kuj tsis paub thiab os. Tab sis thuj noog koj li cas ces koj nco ntsoov tias yog nws noog li cas lawm ces qhov ntawd yog qhov xoom xais uas nws kiag los yeej xoom xais, ho koj kiag los koj kuj teb tsis raug rau nws na. Ces dhau li ntawd lawm ib txhia yog mus xam phaj tag nrho lawm, lawv muab kiag koj daim passport khaws cia thiab lawv muab kiag koj daim duab uas thau duab passport 5x5 ob daim na khaws cia kiag lawm ces yog uas koj yuav tau visa na ces nws sau ib daim ntawv li ib xib no rau koj xwb ces nws sau lawv npum hnub kom koj los nqa visa ces qhov ntawd yog nrog koj zoo siab na es koj yuav tau visa lawm es koj yuav tau tuaj mus ua si thoob thiauj nyob rau sab Amelikas teb. Ces dhau li ntawd lawm tus twg tau daim ntawv nas mus nqa visa ces heev kawg ces ib thiv xwb ces koj yeej mus nqa tau lawm na. Ces dua li ntawd ces nyob ntawm koj, koj yuav ya rau hlau hnub twg ces nyob ntawm koj xwb na. Ces tsuas yog los tham ntawd rau peb cov phooj ywg sawv daws tus twg ntshai ntshai leej kev xam phaj, ces khab tos tsuas yog muaj li ntawd xwb na, nej txhob ntshai. Ho kuv yuav los tham txog ib txhia hais rau kuv tias tij laug yuav ntiav koj es koj ho tsis xa peb mus ces peb tsis ntiav koj na. Vim tias peb ntiav koj ho ntiav pheej yig ho ntiav lawv cov kim kim li plaub tsib puas dollar, lawv ho tuaj tos peb tom khiv tsheb es xa peb mus xam phaj no ces peb yuav xum them rau tus ntawd no ces kuv yuav los tham qhov no rau peb cov phooj ywg sawv daws na, nej txhob ntshai thiab. Leej kev mus xam phaj yog nej ntshai kev uas nkag hauv Vias Cas xwb no ces kuv xav tias nej kuj yog muaj teeb meem rau nej tus kheej thiab. Kev uas mus daws thas mus rau hauv Vias Cas kuv xav tias tsis yog ib qho ntshai na. Nej mus txog hauv Vias Cas xwb nej mus hais lawv cov cov npauj tias nej mus rau tom uas sthas thuj Amelikas xwb ces lawv paub tshaj plaws na, tsuas yog yus muaj nyiaj me ntsis me ntsis rau lawv xwb ces ntiav nqi tsheb xwb ces mus txog tod xwb ces neeg yeej sawv pawg lug tod na. Tsis yog tias mus txog tod no ces tus coj nej mus xam phaj yuav coj nej nkag kiag hauv hoob kas, hauv kiag lub koom xum los yog lub sthas thuj, lawv tsis pub nkag na. Lawv twb tsis pub nej mus nyob rau uas txoj kev sab tid uas puab rau lawv lub uas tsev sthas thuj, lawv twb tsis pub cov neeg uas tsis kiaj khoob mus sawv tid na. Lawv tseem kom ntiab rov qab mus rau txoj kev sab tid es kom mus nyob tid tos xwb na. Ces tsis cas pes hais tias nej ntiav kuv pheej yig kuv tsis xa nej no ces nej xum mus ntes tus kim na, tus kim los xyov lawv puas qhia nej zoo thiab tom cov ntaub ntawv xyov lawv puas ua zoo rau nej thiab. Ces qhov ntawd kuj yog npa nham na, npa nham laj tshaj plaws li kuv cov video kuv hais rau nej na. Kev mus xam phaj tsis yog tias nej ntshaw caij lawv lub tsheb na, nej ntshaw kom tau visa na. Yog nej ntshaw caij tsheb xwb no ces kuv xav tias nej cia li mus txog Vias Cas ces nej mus xaus tsheb zoo zoo mus tsav ua si hauv Vias Cas xwb os, nej txhob mus xam phaj. Yog nej tias nej ntshaw visa xwb no ces nej mus txog Vias Cas nej tsis paub kev lawm ntiav cov npauj, cov npauj coj nej mus txog kawg na sthas thuj Amelikas na. Thiab nej txhob ntshai, nej mus txog lawm, lawv cov lias khius ntawd ces yog cov yuav mus xam phaj xwb os, lawv yeej tsis pub leej twg mus nyob xyaw. Cov los pov phos thiab cov nab thib lawv yeej los kuaj nej cov ekas xas tag nrho, leej twg yog tus neeg yuav xam phaj ces lawv tsuas tso tus neeg ntawd sawv xwb. Cov tsis kiaj khoob ces lawv muab tshem tag nrho los mus nyob sab kev sab tid na, hais no rau nej sawv daws na. Es yog yus thawj zaug yuav nkag hauv Vias Cas los yog yus neeg npab noj tsawv tsawv tuaj lwm lub kheem tuaj txog yus ntshai Vias Cas no ces txhob ntshai, txog kiag Vias Cas nej hais cov npauj xwb ces yeej xa nej ti nkaus tod na. Es cov npauj ib lub tsheb no heev kawg ces yog nej tom khiv tsheb mus rau tod ces 100,000 hab 200,000 xwb nej lawv yeej xa nej mus txog tod lawm na. Los yog nej xum poob plaub tsib lab es caij lawv lub tsheb kom mus txog tod, nej xum poob qhov twg xwb na, nej mus ntsuas nej cov nyiaj xwb os, kuv txhawj nej cov nyiaj xwb. Kev khiav ntaub ntawv ces yog nyob ntawm nej nyiaj xwb os, ces yog nej nyiaj tias nej nyiaj txog, txawm ntiav kev kim li ntawd los nqi uas lawv lub tsheb tuaj tos nej tso es txias txias yog 4 lab kib tuaj tos nej xa nej mus txog tom thuj es muab nej xa tom thuj los mus ti nkaus tom khiv tsheb xwb, 4 lab no ces kuj nyob ntawm nej xwb, qhov no kuv kuj tsis paub hais thiab na. Ces nej txhob ntshai thiab. Ib co yog nej twb yog pha nas ngas thiab no ces kev mus tham lus rau thuj xwb los nej txhob ntshai thiab na. Los mus rau nej yog pej xeem, nej yog cov neeg ua laj ua luam, ua laj ua kam los nej txhob ntshai. Mus kev tham lus ces nej tham dua qhov npab caws hnav qhov zoo mus txog hauv, yeej mus nrog lawv tham li kev tham hauj lwm xwb tiag tiag xwb es txhob ntshai, ces lawv thiaj muab visa rau koj na. Yog koj mus txog koj ntshai, hais dab tsi los koj tshee koj teb ua tus nws tshee hna, ho koj cia li tsis nco qab koj cov qhob mus mas tsis ua li ntawd na cov phooj ywg na. Kuv xav kom nej yuav tsum neb nej tus kheej thiab yuav tsum npab caws tias yus tsum mus teb kom tau yus cov lus, teb kom raug raug nej daim ntawv DS 160, teb kom raug raug cov pas xoom nej mus ua si nyob rau sab Amelikas teb tiag tiag na. Thiab qhia rau lawv tias nej mus si rau qhov twg, qhov ntawd yog qhov laj tshaj plaws. Ces hnub no ces tsuas yog los tham li no rau peb cov phooj ywg sawv daws xwb, yeej yog txhawj kawg hais txog ib txhia cov kham tham noog kuv hais txog xav caij tsheb thiab xav mus xam phaj, es kuv tsis paub tias cov pas xoom ntawd nej yog tsheb los yog yuav xam phaj xwb na. Yog nej yuav caij tsheb xwb no ces nej tseem them ob peb lab plaub tsib lab tej ntawd los kuj tsis dua ntawm nej. Ho yog nej tias xav tau visa na, no ces rau rau siab ua nrog tus lawv qhia nej tiag tiag, qhia meej meej rau nej, nej thiaj nkag siab, es qhia kom nej txhob poob nyiaj ntau ntau na cov phooj ywg. Nej ntshaw kom poob ntau ntau los nej ntshaw kom poob tsawg tsawg, ces nyob ntawm nej xwb na. Ces tham li ntawd rau nej, txhob ntshaw caij tsheb, ntshaw visa ntau dua na. Ces kuv qhov lus kawg nkaus no ces yuav tsuas hais li ntawd rau peb cov phooj ywg sawv daws xwb. Es yog leej twg tiv tam kuv thiab leej twg ho twb ib txwm tiv tam kuv ces nej paub kuv zoo hais tias kuv qhia dab tsi ces kuv qhia meej meej rau sawv daws, kuv tsis zais lus na, vim tias kuv xav kom sawv daws tau tuaj mus ua si nyob rau sab Amelikas teb thiab kuv tsis xav kom nej raug ntxias los ntawm ib txhia neeg, kuv tsis xav kom nej raug ntxias lawm los nej rov qab mus ntxias nej cov neeg dua, kuv tsis xav ua li ntawd na. Kuv xav kom nej los mus mloog qhov tseeb nrog kuv es kuv qhib qhov tseeb rau sawv daws mloog. Kuv los mus muab tej qho tsis zoo ntawd coj los hais rau hauv no es kom nej muaj qhov ceev faj nej tus kheej los mus rau kev khiav ntaub khiav ntawv. Ib txhia tseem hais rau kuv tias tij laug, es kev khiav ntaub khiav ntawv nyob rau nram thuj ne, lawv hais 10,000 dollar no, peb cia li tsis cam pees mus xam phaj li, peb cia li mus nqa visa mus ua si, kuv tias tsis yooj yim li ntawd na. Thuj Amelikas thiab lwm haiv neeg lawv tsis sib thooj na, Amelikas lawv nyiam hais qhov tseeb xwb no ces tham li ntawd rau peb cov phooj ywg sawv daws xwb, sib ntsib dua lwm video peb mam tham dua.